Inn ka puah khit ciang sam ni ngei ngen vo maw? Inn ka puah dan uh hoih hiam? Amen. Halleluiah. In gim mahmah ta leng Topa kiangah, Topa aw, kum 50 cing di ta ing, bang letsong hong pia ding ni hiam? Ci-a tu kha kipat pana Topa ka tawn det nai ve. Mai kha 14 ni-a kei kum 50 cing kai ve. Amen. 30 khawng sa pawlkhat om zen in a maw? Tua dan hi lo, 50 cing ni ta kai ve. Amen. He, Topa kum 50 ka cin takteh letsong khat nong piak pen bang hiam cih leh biakinn ci lian kai ve. Halleluiah. Biakinn khat hong pia in letsong in ah, tua hi ka deih ci-in ah Topa tawh a kiphinphin kai ve ua. Amen. I pate i nute kiang letsong i nget dan a maw, Topa kiang nget. Ahi zongin ah Topa in ah tuate pen hong gen het lo, bangbang gen lo in, Topa in bang thupi sa pen ka hiam cih hong hopih mawk hi. Tua pen bang hiam cih leh tuni-in hih teng worship sung ka kap, ka kah suak luan kap ngeingei kai ve. Tua hong hopihna pen ngaihsun kik, ngaihsun kik in bang hiam cih leh leitungah thupha ka piak mi tampi tak om, hau in minthang, mi minthang, mipil misiam minthang tampi tak om. Ahi hang tuate tawh ka lungdam zo kei ci mawk Topa. I hau hang Topa a lungdam hi lo hi. Na pil hang Topa a lungdam hi lo hi. Mite mai-ah mi minthang na hi hang Topa a lungdam hi lo hi. Topa lungdamna a lungsim a sukha bang hiam cih mission thu i gen nak leh Topa om thei lo hi. Amen. Topa tua mission kammal na zat ciangin ka om thei kei ci. Bang tawh hong lak hiam cih Stephen tawh hong lak hi. Stephen pen naupang kum 17 bek hi. Ahi hangin hangsan takin Pasian kammal a pulak ciangin mite in lamdang sa-in piangthak mawk hi. Tua ciangin Pasian biakna kaisian ci ni, a biakna uk a um zo lote in suang tawh hong dengin, ahi hang amah nuikawm sa-in Topa tungah hong kiap hi. Tua ciangin vantung tokhom ling hi. Halleluiah. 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 Tua mission pen Topa om thei lo man Jesu kudai tokhom pan hong dingkhia hi. Vantung mite zong om thei nawn lo hi. Halleluiah. Tunin mission lungsim na neih leh Topa lungsim nei hi teh. Amen. Amen. Mission lungsim na neih leh Topa lungsim nei hi teh. Tua mission bek vantungah na thalawh tua bek ding hi. A dang bangmah om lo hi. Leitungah mi in pahtakte, leitungah mi in hoih hong sak a, la siam hong sak a, thugen siam sa a, thunget hat hong sa, na omzia khawlzia hoih hong sakte, tuate thupi lo hi. Vantung Topa ding bangzah sem na hiam, tua pen thupi pen hi. Na giate kiang ki-remind nan Topa na sem in na kici vo. Amen. Halleluiah. Amen. Topan tua tawh hong hopih ciangin om thei loin nasep gim mahmah ta leng, ka lawmnu pen zingsang nai 5 tho ai cia. Nai 4 le lang nai 4 khawngah khang lo den kei inah ka lungsim ah tua bekbek mission, mission, mission. En thupi bawl leng a thupi mawk lo maw ci ka lungsim ah hong om mawk hi. Tua tawh Topan lamdang takin hong paipih inah mission, mission cin hong lo in, cikmah in mission tangthu cih kan ngei lo hi. Mission Sunday ciah kigen pen mission tangthu kikanin kigen hi. Ahi zongin tunin tua tangthu hong gen lo ding hi. Jesu in bang gen hiam cih tunin hong gen nuam hi. Tua pen cikmah ka ngaihsut ngei loh thu hi. Tua pen bang hiam cih leh talent thu hi. Amen. Tua talent thu pen Mate 25 sungah omin, Luka 19 sungah omin, hih nih bekbek ah omin tua talent thu. Tua talent thu a gen tak ciangin Jesu in bang a gen nopna hiam cih leh, khatvei kong gen kik inah ci ciangin ah a gensa khat om hi. Tua pen Mate 24 a neu 45 genin, a dik nasempa, a thuman nasempa le a thuman lo nasempa cih om mawk hi. Tua ahih manin tuni tua kikum ding hi hang. Amen. Lai Siangtho na puak uh leh Lai Siangtho sim ngekngek nuam a ngei. Mate a lian 25 a neu 14. Sum tawh a gentehna, King James Version ah talent tawh a gentehna maw, talents tawh a gentehna ci maw. Mate 25 a neu 14. Inn panin khualzin dingin a paikhia mipa tawh zong kibang hi. Mipa tawh zong kibang hi a cih takteh khatvei gen khin cihna hi. Hih pen a nihveina, A khatveina a gen pen Mate 24 a neu 45. A citak, a citak lo nasem cin at maw? Tate hong simsuak ning ei. Amah in a nasemte samin a neihsa teng a nasemte kep dingin a ap hi. Tua pen kua gen nuam hiam cih leh Jesu amah le amah a kigen nuam hi. A neihsa khempeuh zat dinga a nasemte tung ap ci mawk hi. Tua leh bang hiam aw hong ap? Mate a lian 28, a neu 18. Tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitung ahi a, vantung ahi zongin vangliatna khempeuh kei tung hong kipia khinta hi. Tua ahih manin note pai kawikawi unla, minam khempeuh tawh lungdamna thu va gen un. Na gen khit uh ciangin ka nung zui suaksak un ci ngiat hi. Ei a tamzaw Pasian nasemte i nung zui suaksak den hi a. Kul lo hi, Topa nung zui ding ci hi. Amen. Ei nung zui ahih manin mi khempeuh palang mang hi. Jesu nung zui leh mite diktakin gamta ding hi. Amen. Amen. Khat veivei ei thugen dana mite nungta leh ut hi hang. Tua dan hi lo hi. Jesu in ama dana nuntak ding hong deih hi. Amen. Amen. Pasian thu pen limtan ngaihsun leuteh, Jesu in thu a gen takteh na sim kikkik, na sim kikkik leuteh kician mahmah thugente, mi tawh kisai lo, na khempeuh amah bek tawh kisaisak hi. Amen. Amen. A kong zop man khat hong gen nuam ing ei. Leitungah scholar tampi tak om, theologian tampi tak om hi. Upna sandan nam tampi tak om a, a man pawlkhat om ding, a man lo zong om ding hi. Nang le kei zong tua bangmah hi, a man om ding, a man lo om ding hi. Ahi zongin bang tawh kiteh den ding hiam cih leh Pasian kammal tawh kiteh den ding hang a, Pasian kammal bang nungta ding hiam? Ni tawp ni takteh Jesu in thu hong khen ni takteh ei updan tawh hong khen lo ding hi. Leitung mi khempeuh kithukimin tua dan hi ding hi a cih tawh hong khen peuhmah lo ding a, ama cih dan tawh hong khen ding hi. Tua ni ciangin na kisik loh dingin nungta in. Amen. Pawlkhatte tua dan i gen takteh khauh lua ci. A khauh na nek theih kei leh nawi bekbek dawn den lecin nisimin papi khat a nu nawi tepin va pai leh nang a dingin haivai lo ding maw? Nisimah lungdamna thu i cih pen, lungdamna thu taktak pen Zomite a tel lo hiam? Lungdamna thu cih pen Jesu gen khempeuh gen ding lungdamna thu ahi ve. A sep khempeuh gen ding tua lungdamna thu ahi ve. Lungdamna thu i cih pen pawlkhatte a sanziauna singlamteh tungah hong sepsak pen lungdamna thu tua bek hi ci maw? Hi dek lo hi ei lungdamna thu. Paul ten a gen pen a vekpi a hi. Amen. Amen. Jesu kua hiam? Jesu sep bang hiam? Hong vaikhak bang hiam? Ama nuntak dan singlamteh pua hun. Jesu in ka nung hong zui dingte, ka nung hong zui dingte amah le amah kinialin a leitung deihna lunggulhnate nialin nusia in ka singlamteh pua ding a ci a. Ci lo, a singlamteh pua ding ci bek ahi ve. Jesu in ama singlamteh pua hi. Nang zong nang singlamteh na puak kul hi. Jesu puak singlamteh pen nungin zong hong sianpiak khin hi. A tel lote a ding khat veng gen lai ni. Jesu in Gethsemane huanah thu a ngetin, Pa aw, a kipelh theih leh hih hai tawh hong kipelhsak in ci hi. Ahi zongin nangma deihna bang hi ta hen. Bang hai hiam? Hong gen khin ing. Lai Siangtho sungah hai a cih leh Mangmuhna ah Pasian hehna a cihna hi. Leitung mawhna Pasian hehna hai pen Jesu tungah tung ding, tua pua ding pa ahih manin kipelh thei leh ut lua ing ci-in, ahi zongin nang deihna bang hi ta hen. Tua ahih manin Jesu in a Pa deihna pua hi. Tunin Jesu deihna a singlamteh hi lo, na singlamteh na puak kul hi. Amen. Na giate kiangah na singlamteh pua inla Jesu nungzui na kici vo. Amen, amen, halleluiah. Tun Lai Siangtho sim leng kitel panin ci. Amen, halleluiah. A ban zom ni, Mate a lian 25, a neu 15. Amau siamna tawh kizui-in khat tungah 5000, khat tungah 2000, khat tungah 1000 a ap khit ciangin A zinkhia hi. Na cihtakna tawh kituakin, na upna tawh kituakin, na ngaihsutna tawh kituakin Topa in talent ci-in metbawl theih ding na sungah hong koih hi. Palian tungah 1000 zong koih thei ding. Siapiang tungah 1000 koih ding. Siasianpu tungah 1000 koih ding. Hia Cingbawi tungah 500 zong koih thei hi. Ahi hang kei tungah 500 koih manin kei niamzaw ing cih dan hi lo hi Pasian a pen. Pasian i tawikhai pen tua dana mihing dana kikhai thei lo hi. Topan kibanga hong piak. Ahi hang i puak dan mawtaw pen a hoih dan kibang napi, engine tawh a tai vive napi in van tawm pua mawtaw mi, van tam pua mawtaw mi. Topan tua bangmah i nuntakna, i lungsim i zawhzah ding, i hih zawhzah ding khat tek hong guan a, ahi zongin hih tungah 1000 pia ahih manin hih ah 500 a piak pen tawmzaw cih nai lo hi Pasian mai-ah. Mihing ngaihsutna tawmzaw hi, ahi hang Pasian mai-ah tawmzaw lo hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tua Pasian in i puak khop ding, i zat khop ding, i hih theih khop ding tek hong pia hi. Hih 1000 a piakpa tua pen tuni in tua bang lungsim a nei i om kha hiam? Khat veivei en, aw, amau pen mipil misiam hi ven, amau a khang ngiat a, amau pen Pasian mizat nam. Pawlkhatte in ci, nahnuaite pen Pasian mizat vive hi e, nahnuaite na le Pasian mizat. Tua dan hi zenzen lo hi. A ki-apte bek Topan zang hi. Amen. Amen. Tua bangah a khua tawh kisai zenzen lo hi ve. Pawlkhatte a khua, en bel a leitung dana en i cianga khua khat pan Pasian nasem a tam leh tua khuate pen Pasian nasem khua. Tua dan hi zenzen lo hi. Tunin nang zong Pasian nasem hi teh. Amen. Halleluiah. Hih tengah Pasian Jesu ngiatin a nungzuite kiangah 5000, 2000, 1000, nang le kei tung zong tuninah pawlkhat tung 5000 hong pia ding hi. Luka lian 19 bang ci hiam cihleh 100 ta pia ci hi. Luka i cihpa pen nungzui hi zenzen lo hi. Ama zuihpa pen kua hiam cih Paul hi. Paul uh a zui hi. Luka pen amah siavuan zong kicin, lai-at siam zong kicin. Aman a ngaihsut takteh Jesu gennop thu pen hih dan hi ei ci, a kikim mah hi ei ci-a 100 tawh a genteh a vekpi-a mi 10 pen 100 tek pia hi ci. A Lai Siangtho pen a kibang lian hi. Ahi hang amahte pen Jesu nungzui ahih manin Jesu gen bang lianin at hi. Mi khat tungah 5000 kipia, mi khat tungah 2000 kipia, mi khat tungah 1000 kipia hi ci. Simsuak ni ei nuai-ah. Guai, sim ziahziah ni ei. A neu 16. 5000 a ngahpa in sumbawlna in zang pah a, a met 5000 mah a ngah thuah hi. 2000 a ngahpa in zong a met 2000 mah a ngah thuah hi. Ahi zongin 1000 a ngahpa in lei sung to-in a topa sum a selcip hi. Tuni-in Topa hong piak talent pawlkhat in selcip, guam sungah, lei sungah, suang kawmah, sumbawm sungah, ban sungah selcip hi uh teh. Tunin tuate Topan longkhia nuam hi. Halleluiah. Amen. Ban sung khawng na selsel teh Topan longkhia nuam. Na sumbawm uh a teh, den ciang mission sum dong ni ei. Pau kizom lo. Halleluiah. Longkhia dih ni ei. A lian pen teng zong hi kei. A vekpin hong khia vo maw? Na ciau ciang pua lo ding. Khat bek pua ding na ciau teh. Sum tanga hong pua khempeuh khia ding. Amen. Kisin un, hong kisin un, hong kisin un, hong ze-et dih un ci hi Topan. Pawlkhatte sum thu i gen takteh Pasian in sum deih kei ci mawkmawk. Topa Jesu nangawn sum, seivuin sa lua kisa, biakinn mai tu khinkhian a sum kikhiate a en khinkhian pai maw? Tunin na sumbawm a mu lo ding na sak le nak muh lua hi. En khinkhian hi. Amen. Na ciahpih ciang a hawm a na ciahpih kei leng sulzuih ding hi. A hawm theihtheih na ding vaihawm ding hi. Ol lo ding hi tua pen maw? I sumbawm a hawm nading vaihawm kha vang lak maw? Zial tum thei hi. Tua man tuni i sumbawm a om teng pawlkhatte bang lau tuak hi, lau kei un, Topan pia ding hi. Amen. Khai le simsuak lai dih ni, a neu 19. Hun sawtpi khit ciangin tua nasemte topa hong ciah kik a, a nasemte tawh a sum thu a siangsak uh hi. Jesu hong pai kik ciangin aman ei tungah hong ap talente khatvei hong siangsak, sayen choh hong bawl ding ta hi. Amen, amen, amen. Jesu kha, aksi tung tuang hi nawn lo in ah, mei tung tuang hi nai lo in ah, amah ngiat mei ciang hong pai-in rapture cih hong la ding a, Mangmuhna a lian 19 ah tuuno mopawi ah ei teng paipih ding, kum 7 sung thaman hawmna hong neihpih ding hi. Amen. Tua pen sayen kisian ding ta hi. Tua ciang hih sayen sian pen maw, nidang a kong gengen pawlkhat tun hong renew kik kai ta ve. Simsuak lai dih ni, zang nop ei maw taw. Lai Siangtho sim ngei a, sim ngei maw taw. Cilvalh dekdek a sim dih ang. Mi an khawng, mi meh khawng gimnam za cilvalhvalh sanga hih pen cilvalh huai zaw hi. Hih in na nuntakna hong dom sang dang lamsang ding hi. Amen. Ei Lai Siangtho mu poh leng mitsi duaiduai kei. Lai Siangtho sim ni ngei ci pawlkhat bang ham hi zazen. Tua dan hi lo ding. Tei siset ding. Amen. Koi ciang tung ta hia le? 20na pan ni leh, 5000 ngahpa in a dang 5000 mah hong tawithuah in, Topa aw, kei tungah 5000 nong ap hi. Hih lai-ah 5000 mah ka metsak hi, hong cih ciangin a topa in, Hoih mahmah hi, a hoih a citak nasempa aw, a tawmno na zekna ah siam na hih manin a tampitak ka hong zeksak ding hi. Hong pai in, kei tawh nuamsa khawm in, nuamsa khawm ni, a ci hi. 22, tua ciangin 2000 a ngahpa zong hong pai-in, Topa aw, kei tungah 2000 nong ap hi. Hih lai-ah 2000 mah ka na metsak hi, hong cih ciangin a topa in, Hoih mahmah hi. Pa aw, a tawmno na zekna ah siam na hih manin a tampitak ka hong zeksak ding hi. Hong pai in, kei tawh nuamsa khawm ni, a ci hi. 1000 a ngahpa zong hong pai-in, Topa aw, nang pen na sep loh, na bawl loh napi ah na a deih, mi genhak mahmah na hihna ka hong thei hi. Tua ahih manin ka hong kihta a, lei sungah na sum 1000 ka sel hi. Tu-in hih lai-ah na sum mah om hi, a hong cih ciangin a topa in, A hoih lo, a thadah nasempa aw, ka sep loh, ka bawl loh napi ah ka deihlam hong thei na hih leh, sumkholna ah ka sum na koihsak lecin hoih ding hi. Tua hileh tua ka hong tun kik ciangin a bulpi le a met ka ngah khawm ding hi. Tua ahih manin ama tung panin 1000 laksak unla, 10000 a neipa tungah pia thuah un. Bang hang hiam cihleh a neihsa piak thuah ding a, hau semsem ding hi. Ahi zongin a nei lote tung panin a neihsa sunsun nangawn kilaksak ding hi. Bang hangin a kimang lo hih nasempa ahih leh pualam khuamialna lakah lawnkhia un, tua lai-ah kapin a hagawi ding hi, ci hi. Tua pen kei gen hi lo, Lai Siangtho gen hi. Amen. Hi ziauziau ei, tua dan nuam ei maw taw. Gen beh leng pawlkhat ten lom toto teh cinah lom kul lo, tua hi ziau. Tua cianga i updan i sandan khawng len teltal lo din Topan bang deih hiam ci i zuih kul hi nuntak sung. Amen. Hih tengah 5000 neipa in 5000 mah metsak hi. 2000 neipa in 2000 mah metsak in, tua ciang mah ci Kawl lai bangah nge ta kawng ci ngiat hi. Mi hoih in Topan sang ngiat hi. Mi citakin sang ngiat hi. Ahi hang 1000 a neipa a kipiapa in 1000 kei a tawm lua e ci-in puan tawh zianin lei sungah khaici lai lo tuhsuk mawk hi, selcip. A Topa Jesu hong pai takteh na piak ding uh ahi ta ve tua. Tunin mission i uk kei leh tua dan hi ei. Mission a ding i panpih kei leh tua dan hi ei. Nung nipi in nupi khat in kuamah ka gen ken cinah sum 200 hong piakhian in, Yangon a a kisam Sia Hau Thang a ding kuamah na gen se ken sia aw, na pia aw cin hiah sum kempipa Pa Thang Boih kiangah ka ap khiankhian ahi ve. No zong tua danin hih khiankhian leu teh hoih ding hi. Hih lala kul lo maw, hih khiankhian ding. A lomlomin hih khiankhian ding. Amen. 200, 300, 400, 500, 1000. A kisam pen 2000 bang hileh tongbeng khat lei zo ding uh maw? I sep a sep vanglak nakpi ta sem ding hi hang. Amen. An zong nek a nek vanglak i gilvah dong ne viang mate. Ciam dih ni a ci kuamah om lo hi teh. Zing an ciam ni a ci kuamah om lo. Gilvah dong mah kine hi. I sep vanglak nakpi ta sem ding hi hang. Amen. Topa kiangah hong paipih takteh Jesu in a thadah a gina lo nasempa aw, ci-in na ko mawk hi. Tua bek tham lo bang ci, ama kiangah kipia. A ngah sunsun a thaman 1000 lakhia vo. A lawp mahmah, nasem nuama a metbawlpa, 10000 a metpa, a neipa, tuapa kiangah tua pen piaksak vo. Tunin tapidaw tampi tak Pasian na sem nuam loin Topa piak talente, talent i cih takteh tawmkhat talent zong i theih dan kibang lo ding hi. Hong sianpiah ding hi talent. Talent i cih pen pawlkhat ten kei pen guitar tum talent hing ci. Pawlkhat ten kei pen lasak talent hing. Pawlkhat ten kei pen thunget talent. Pawlkhat ten kei pen thugen talent. Kei pen tentan piak talent. A taktakin Jesu gen talent pen tua hi lo hi. Talent na neih leh metbawl ding ci. Gentehna nang thu na gen theih leh na nungzuite zong nang banga thu gen theih kul hi. Amen. Nang a gen ding bek hi lo. Na nungzuite zong nang banga gen theih kul hi. Tua pen talent metbawl kici bek hi. Thungen hat mahmah khat in na vengpa na vengnu, na lawmpa na lawmnu zong thungen hatsak zawhna pen tua pen talent metbawl kici pan hi. Na pianthak leh, na pianthak taktak leh mi khat na pianthaksak kul hi. Tua pen talent metbawl kici bek hi. Nang pianthak bek tawh lamlam diangdiang tua bang hi lo hi. Mi zong nang dian bang na diansak kul hi. Mi zong nang lam bang na lamsak kul hi. Tua pen talent kici pan hi. Ei pen, ei talent pen zang. Pawlkhat ten kei pen hi ngiat hi ka talent. Pulpit gei-a a mailama tut pen ka talent hi ci pongmaw. Pawlkhat ten le bang a nungtana tut pen ka talent hi. Tua bang om lo hi. Aia, a nungtana tuten bel talent metbawl thei ding uh teh a ut tam mahmah hi. A nunglam peuh nuamsa, a nopsakna peuh a dang zong hi kei e. I thugengen kikal a lawmten Facebook teng toktok Kawlgam khawng na tung uh ahi ve. Ua, mall sung khawng na vak uh inah bang an lim teng kikhop tuate nek ding teng na en mawk na hi ve ua. Nai 2 sung bekbek hi. Topa en ding hi hang. Amen. Amen. Talent metbawl ding hi hang. Na tut limlim uh zong thupha hi. No tut mite hong muh ciang min zong tua bangah hong tu ding hi. I naupangte om mawh. Phone khoikhoi ci pen, a ulian tengin pan hi cia tua hi leng amau a nungah zui hin maw. No talent metbawl nau cia amau tua ci hi. Hi lo maw? Ei metbawl dandan hi ven. Tunin innkuan nu le paten zong na innah phone bekbek khoih ken lala siangtho na lem ve. Na naupangten ni khat ni teng lem ding. Ei pen i phone tawh buai, naupangte bang phone hih leh na phone bekbek na kuangsawp ding thei lo maw? Naupangte kuangsawp a pai kal a en cita en veve nu in. Tua pen talent metbawl kici dia. Tua zong talent metbawl nam khat mai aw. A ngah na hi ve na talent. Amen. Amen. Tuni-in na hih pohpoh mite in hong en hi. Tuni-in Pa Hau Lian a gen ve. Amen, halleluiah, shalom a cih pen bang ci? A gei-a ten za lian hi. Aeon khawng a nasemte, Aeon bang hotel pan Aeon ka tun takteh pau gina lo ka theihna Aeon ahi ve. Mangpau a gina lo teng ka theihna Aeon hi zen hi ei. Hotel peuhmah tua dan om ngei lo. Aeon a pet suak phet, mivomte bang pen si nai lo ni a mi pah zezen. Huahtak kisuak petpet. Hei, si nai lo maw ci pah zezen. Tua pen hamsiat kipaih pah ziahziah. Tua hi cianga Aeonte zong tuni a kipan hamsiat gen nawn lo ding. I nasepna dena Pa Hau Lian cih mah, halleluiah, shalom, Topa hoih hi ci ngiat ding. Amen. Praise the Lord ci ngiat ding. Tua bang na cih nak leh mite in damdam a nang hong zahtak ding ahi ve. Mite nidangin kong gen ngei tam maw, Russia te khat. Thu um mahmah khat. Tua pen hong pai phei na, Kim aw, nang tapidaw nei hiam ci, hi mah ing. Koi tengah power nei hiam, ko ka power na tua hi, tua munah Victory te zong kinai hi ci dan a i gen kei. Kei zong Victory pai ngei ing, tun pen Russia pawlpi ah kei Pasian nasem bel hi lian kei, ahi zongin ah Pasian nasemte panpih ing ci kigen ngen, kigen ngen in. Pau dan khawng i kam manlang ai cia maw. Mangten hong paupih cia en zong amau pau dan khat kizui pian in kipau kha den e. Spanish te lo, Spanish bang beh hia palang boih te pawl tawh a gina lo hon khat thei kai ve vua. Mi heh khop nading maw. A gina lo hon khat mi heh khop nading. Ahi hang tua Russia pan bang hong gen hiam cih leh, Kim aw, ei tapidawte pen pau hoih pau ding, min tua pen hong cing ding zaw, en mi a cing lo ding ci. Nisima hong gen den mawk ahi ve. Ka lungsim khat hong khoih kha mahmah mawk hi tua in. Tuni ciang dong ka mangngilh loh tua hi na, pau hoih lo khawng maw, zat het loh ding cih pen ka lungsim ah tua pen hong kilo den kei. Tua pen kei a dinga ka sia khat na hi mawk ahi ve tua Russia pa pen. Russia i cih takte na lau sam kei, nuclear bekbek na mu kei leu cin maw. A Russia sang zaw a lauhuai zaw mi tampi tak om in maw. Na gei khawng a te zaw a lauhuai zaw mel kithei lo. Bom no khat khawng puang mel kithei lo in. Tu hun ciang hua lam hi lam omsak kei no ciang maw, ei ba lau kei e. Topa in hong kem ta hen. Amen. Hih tengah talent a genna bangci gen hiam cih leh, Jesu in tua talent a met bawl thei hi, 5000 ngahpa, 2000 a ngahpa, tuate hua a ngah lo a sem lo pa a talent laksak unla, hua piak beh ziau vo. A neite kipiak beh hau semsem a cih tua hi ve. En bel tua khawng i sim tak ciangah na lak dan khat uh tuam dang e. A gen nop pen Pasian nasep mission a gengen hi. Amen. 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 Tua mission nasep zahzah Topa lungdam hi. Lungdam hi, a sem lote a piak talent nang tung hong switch ding hi. Hong khin ding hi. Tua ni ciangin na theih loh kalin na talent hong kibehlap hanhan ding hi. Tuni-in Pasian nasep dan pen mi pawlkhatte in muh theih tawh ngaihsun hi. Muh theih hi lo hi. Pasian nasep pen kha sungah kisem hi. Pasian pen kha ci hi Lai Siangtho sungah. Pasian na i septe kha sungah kisem ahi aw. Muh theih a kisem hi lo. Khat veivei en i aumian dan khawng, aw ko pen tua ci kha mangthang tampi man, khem bawl leng tua ci. Tua pen muh theih mihing mitmuh hi. Topan bangci mu hiam cih thupi zaw hi. Amen. En tuiphumna mi 50 khawng i tuiphum hang, Topan ama muhna na phum kei poh leh a man hi, beem hi lel hi. I sepna khempeuh beem hi. Tunin i sep khempeuh Topa a tawh kituak hiam cih Lai Siangtho tawh taih kul hi. Amen. Khai leh hih sungah note lakah talent a met bawl lo 1000 a ngahpa i om kha hiam? Kei bangmah man keng e, ken bangmah hih thei keng e, ken sem thei keng e, kei mi bangah lah laitan nei lo ing a, kei mi bangin lah Mangpau thei lo ing a, kei mi bangin zong pau siam lopi ing, a thunget ngiat zong ka tatnai lopi. Ngen lel ve tua. Tatnai kul hi lopi. Ngen suk, huk den suk ngen hi ziau hi. Amen. Na pau ding na theih kei leh kamtuam pau ngai in. Amen. Baih mahmah, huk den suk, ho ra pa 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 ka sha pa pa. Pau le teh den taktak na gen ding teng damdam hang pai ding, tua teh gen ding, pau ding, gen ding. Nai khat nai nih pen khanah lei mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin talent met bawl i cih khawng thupi mahmah. Doctor Yonggi Cho te in ah thunget dan thupi ci, ama thunget khawng a gengen pen mi tampi takin bangci dia tukhu mawk hi. Nai 4 nai 5 ni khat a thungette mi khempeuh tukhu in min zong ngen ziahziah mawk. Amah a talent a met bawl ahi ve. Tunin na omzia, na khawlzia met bawl in, mite nang dan a om ding thupi hi. Mite nang dan a Pasian min a phat ding thupi hi. Thangbawi bang pai keukeu lel hi. Ken tuni pen a zing tung ahih takteh a lam ngam tam maw ka cih leh, dek lo leng keukeu lel hi. Nuam lua kisa cik mah, Muslimte bang sa phial kai ve. A taw van ngat kei in maw. Nang nuam nuai maw kai ve. Naupang bangin hong um un ci mawk hi Topan. Halleluiah. Ei bel ki-ulian sakin khephekin loksa sau ken. Bangmah la ngaihsun tuan lo hiam? A thu ngaihsunpi dan khat a hi tuan lo. Naupang dan a om melmel dih. Amen. Ei worship makaite lam aw ci lam pah hih sesek dih hiang. Amen. Diang ceceu dih hiang. Tawmkhat mission thu gen hi takteh tawmkhat hong zomto vet ning na. Nidangin tua Turkey i cihcih pen pawlpi sagih, Mangmuhna a lian 2, Mangmuhna a lian 3 sunga pawlpi sagih a gente i omna hi aw. Turkey i cih pen tapidaw gam ahi ve. Bang hanga tu-in za ah za Muslim suak mawk hiam? Tapidawte in Pasian i updan man lo hi. Jesu pen Honpa Gumpa in sang bekin Topa in sang nuam lo hi hang. Topa in i san loh ciangin a nung kizui nuam nawn lo hi. Silate, salte in a topa cih bangbang mangin a topa in an ne aw a cih ciang ne pan hi. A piak bang bek ne pan hi a topa in. Tua ahih manin tua bang lungsim nei lo ahih manin tapidawte ei san tek a tai ut bang a om ahih manin dawimangpa in ama idea khat zangin Pasian zahtakna dan khatin Muslimte zangin, Muslimte ei on a tung tai ve maw? I theih ding. Ei on semten thei dih uh teh. Ei on semten an nek lungdam koh nangawn ko ngam lo dih uh teh tapidawte. Mi mai-ah kun pangin bangmah in le tal khat, khat nih thum li nga guk sagih kua sawm man teh. Ka up pawlkhat om hi tua dan. Topa hong hilh zong hi mai inteh. Ka up simsim om mawk hi tua dan maw? Tua pen bangci a gei khat ah tapidaw khat om leh thei, hong thei lel dih tapidaw ka hih lam ci dan. Tua dan lo Topa pen. Tua hi ciangah tua Muslimte pen bang a hun a nai a cin nak leh lawmten a phah khat nei lian, a taw van ngat lian uh, lei-ah a lu phut lian, a taktak tel taktak leng tapidawte hih dih ahi aw tua. Tua pen Satan in tapidawte in zang lo ahih ciangah mihing lungsim a zawhna ding tua hong zatsak hi mawk ahi ve. Cikziat huai mahmah hi ven, kei bang mu ngei ka hi aw. Yangon khawngah, Mandalay khawngah, a Bali khawngah a vekpi uh a lukhu suah khedap suainah khuk din sukin a lu lei-ah phutin a taw vanah ngatin hih ziahziah, hih ziahziah nak kihta thuai ven. Tua bangin tapidawte nidangin tuma kum 2000 lai-in Turkey ah na tua ci suak le uh, Turkey gam pen Muslim gam suak lo ding hi. Tun zong Zomite tua bang takin i hih tiltel kei leh Pasian mai-ah i tu i tate nuamsa in a utna biakna khat na suak mang ding hi. Tun zong tampi suak khin hi khangnote. Pasian om lo ci khin uh hi. A nu a pa Pasian nasem, a hia tate Pasian om kei ci lel hi. Bang hang? Cihtakna mahmah i innsung, i sungah om ngiat lo hi. Mite in hong zahtak zah dong ding ciangah Pasian mai-ah citak lo hi hang. I kam bek phun sausau hi. Kawl thugen siam khat a gen ngei, vantung tun takteh kam bekbek om inteh ci. Vantungah kam bekbek tung, a dang kuamah tung lo. Kam bekbek phun ziahziah. Bang hang? I kam bek tawh Pasian ki-um hi ci. Mani, tuni-in Zomite hih tengah om teng ci, a dang zong ci miai muai zo kha ngei. Hih tengah om tengin i nuntak, i gamtak dan khempeuh Jesu tawh kituah kei leh i naupangte in ei hong etteh hi. Amen. Amen. Tua ahih manin Topa tungah ki-apin i nuntakna khel dih a, i ngaihsut khel dih a, i gamtat khel dih a. Pawlkhatte in gamtatna tawh gupna kingah kei. Gamtatna i cih pen gupna ngahte gamtat hi zo ve aw. Na gamtat kei leh ngah lo hi zaw na hi ve. Tua pen a kisiang gen hi hang e. Pawlkhatte in gamtatna tawh gupna kingah kei, man lua, man lua, upna tawh kisang hi. Ahi hang na gamtat kei leh a ngah lo hi zaw na hi ve. Tua pen Jesu hong pai ciang a pai lo dingte, a pai lo dingte na hi ve. Tua ciang kisiang gen kei leh huan hi takteh, Pa Kim nong gen na in tua ci hi lo, tua bang kingah lo hi. Kei sang record a hoih zaw vantungah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Nisim nipi sim hong pai peuhpeuh singlamteh a kizosa hi ci. A kizo pen kizo khin lua hi, na up a man hi. Ahi hang tuni-in kalsuan in ci hi Jesu in. Amen. Ei naungek, i vekpi a naungek ut maw. I vekpi a kap ngeingai nuam, nawi dua. Tua bang tapidaw Topan deih lo hi. A piangthak cilte naungek bek hi. Na pianthak zawh kum 20, kum 30 bang phakin. Tun khangam sawt in na khamul bang kang dih ta hi tu bang. Khamul zong pau lo, muhmul zong pau lo, sam zong pau nai lo. Om melmal nawi dua kapkap mawk tapidaw hon khat. Tua pen sia pawlkhat in nuamsa, nawi bekbek na tut lai. Khum ahih ciangah pawlkhat in duh teptep lai hi. Tuni i kikhel kei leh Jesu hong pai ta kipai lo thei hi. A khauh luat leng maisak un. Paul te, Peter ten tua bang lianin gen hi. Amen. Khai le guai, dena pen i simsa in khatvei tengah sim kik ni a kitel zaw khat om ei maw? Luka a lian 19. I an nek ding na ngaihsun kei vo, an om lo dan khatin na ngaihsun vo. Pawlak om kei na kici vo na lungsim ua. Om mahmah kei na kici kei vo. Amen. Luka a lian 19, a neu 11 pan sim ni. Jesu pen Jerusalem khua a tung dektak hi a, Pasian ukna hun hong tung kuan ta hi ci-in mite in zong ngaihsun uh ahih manin, mite in ama thugen a na ngaih laitakun Jesu in amaute kiangah thugentehna khat hong genthuah lai hi a, genthuah cih takte gensa om ahi a leh. Dena kong gen pen, khatvei ulian khat om a, kumpiza a lak khit ciangin Jesu hi ei tua. A citak ding, a ciah kik dingin gamlapi gamah a pai dingin a dingkhia hi. A dinkhiat ma-in ama nasem mihing sawmte sam a, amaute tungah sum 100 ciat pia-in, ka om loh sungin nisumte tawh na siam bangbangun sum na bawl ciat un, ci-in a vaikhak hi. Na kawlpha lo tua tengah sum bangzah tek nusiat cia hi mi sawm tungah? Judah ten sawm, nambat 10 a cihteh tam pen a cih nai maw? Tampi tak a cih nai ve. Mi sawm bek a cih nai lo. Sawm cih nambat a gen nak leh tampi tak a cih nai. Tua hi ciangah mi sawm tungah a kibangin Luka in ama philosophy, philosopher, amah zong philosopher pi khat, ama i ngaihsutna pan bang hong piang hiam cih leh, aw Topa hong piak pen kibang hi ei ci-in a at ahi ve. 100 ta hong pia in ah, tua pen Kumpi Jesu in bang ci, kong pai kik ma-in ka pai toh kalin no na met bawl vo ci. Mission sep i cih pen Pasian business hi. Sum tuhna hoih pen hi. Halleluiah. Amen. Pawlkhat ten cryptocurrency ah sum tuhna hoih pen, zawpi hoih pen lo hi. Sum tuhna hoih pen mission nasepna hi. Hiah gen khin ve. Hi ven, Jesu gen man lo ding maw? Nang man lua hi, Jesu a pia man pen hi. Amen. Amen. A dang bel tuh kem ka cih nai lo, tawmtawm tuh ding e. Tampi hiah tuh ding. Amen. Ka nuam zui vo. Leitung thu ah sum tawmtawm ka tuh ding a, ngai kei lua, hong khem hi uh teh nakpi ci un. Pasian zak ding zong ci vo. Leitung thu ah sum tawmtawm ka tuh ding a, Pasian thu ahih leh mission thu ah sum tampi ka tuh ding hi. Amen. Na cih bangin tuh ta un. Amen. Halleluiah. Mission nasep i cih pen hih tengah Jesu in ka business hi ci zen hi. Ka sum met bawl napi hi ci zen hi. Vantungah hauhna kigen takteh kham le ngunte kigen hi lo hi maw, i tel dingin, i tel dingin. Vantungah hauhna ci a gen takteh kha tampi vantungah tun takteh Pasian hau kici pan hi. Amen. Nidangin sanggampa Lianpu sih lai hiam aw khat ka gen ngei khat om ahi ve. Pasian kiang pan ka ngah tua pen lamdang mahmah. Mihing khat a sih takteh a kha pen vantung a tun takteh Pasian pen nak lungdam lo, bang hang lungdam? Paak tawh zong Pasian kizem thei lo hi vantung. Kham tawh zong kizem thei lo hi, tuate thupi lo hi. Ahi hang a humopsa kha pen ama kiang a tun takteh vantung mite mai-ah kisial hi Topa. Kizepna in nei hi nangma kha, keima kha pen. Halleluiah. Topa kizepna nei a tuate bekin sisan manphatna la sa thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Thupi mahmah hi teh. Praise the Lord. Pasian kizepna kizang ding hi teh. Vantung hauhna kigen tak ciangin Pasian na hauhsak nop leh mission nakpi sem inla khamangthang tampi man in. Topa hauh nading summet a bawl hi teh. Praise the Lord. Halleluiah. Hih thu pen Topa in hong lah takteh nidang ciang tampi gen lai ning ei. Amen. Nuam lua Topa in hih pen mission thu tawh hong gen maninah Lai Siangtho tampi tak om lai inah nidang ciang mission tentan bang kipia phial leng uh dang ei. Halleluiah. A nuai sim ni ei zang nop ei. Khatvei, koi teng tung ta hi, 14. Ahi zongin ama gam mite in hih ulianpa mudah uh ahih manin Israel mite gen hi, Judah mite. Ama nungah kamtai sawl uh a, ka kumpi dingun nang ka hong deih kei uh hi, cisak uh hi. Judah mite nialna hi tua thu. 15. Ahi zongin hih ulianpa kumpiza ngahsa in hong tun kik ciangin Jesu a gen hi. Sum a ap a nasem nang le kei hong gen hi. A metsak uh hiam ci-in a theih nadingin a kiangah a nasemte hong pai nadingun thu a pia hi. Rapture ah i paitoh nadingin thu pia hi. Vantungah sitsina om ding hi. Sayen kichoh ding hi vantungah. Amen. Kum cin cia pawlpi in sayen i choh dana vantungah tua ni ciangin kum 6000 cinna sayen kichoh ding hi. Praise the Lord. Mihing pianzawh kum 6000 cinna sayen kichoh ding hi. A nuai sim ni ei. Khat hong pai masa a, Topa aw, nong sum piak 100 tawh 1000 a metsak hi, hong ci hi. Amah in, hoih mahmah hi, nang pen nasem gina na hi hi. Thuneu ah citak na hih manin khuapi 10 na uk ding hi. Khawl vo hi tengah. Thaman i cih pen pawlkhat tenah, thugen siam pawlkhat tenah kithusiamsakin Pasian ading ka nasep khawng thaman santak kei e. Santak kei na cih leh Pasian ah thusim lo hi teh. Topa in thaman tawh bek thu gen hi. Amen. Amen. Ei Zomi thusiam dan tawh Pasian kihopih thei lo hi. I theih dingah kithusiamsak, vantung ka tun teh thaman sang dah ning e. Kei sep ciangciang Jesu sep thupi zaw. Tua dan hi lo. Topa in thaman thupi a sak leh thaman thupi hi. Amen. Topa thupi sak peuhpeuh thupi sa in. Tua pan Topa in nang thupi sa pan ding hi. Amen. Tua ciangin bang ci, hih pen hi lo, hi lo, a tungah kong gen nop. Citak na hih manin khuapi 10 na uk ding. 100 kipia in tua 100 tawh 1000 met thei ahih manin, halleluiah. A zah 10 met ahih manin bang ci ding? Khuapi 11, a zah 10 metsak ahih manin khuapi 11 uksak ding hi. Tuni-in nang zong Topa dia na sep peuhpeuh pen tuni ciangciang pawlkhatte a sep pen Sengawng ciang ngah ding hi. Pawlkhatte khuata hausa ngah ding dai ve ua. A yang limphatakin na talent met bawlin sem lecin khuapi uksak ning ci mawk hi. Khuapi khat bek zong hi lo. Hih tengah na met bawl zahzah khuapi 11 zong uk thei hi teh. Tua pen koi tengah uk ding? Mangmuhna a lian 20 sungah gen hi. Kum 1000 manna ah note tawh mi siangthote le Jesu in leitung kum 1000 uk dinga, tua tengah khuapi a uk ding hi teh. Amen. Amen. Khuapi uk ding hausa hi maimai hi lo, Sengawng hi lo. Khuapi uk. Tun Tulsa i khuapi uk pen kua hi a lei thei a? I mayor pa kua hi? Stitt, Kevin Stitt maw? Tua pen governor hi lo maw? Governor hi lo hi, i khuapi mayor e. Tulsa. Phamawh kei, thei kei le zong maw taw. Tuam nam kei. Amau zong ei thei tuan kei ci phamawh kei. Ok. I gen nopna bang ci, na met bawl zawh nak leh na met bawl zawh zahzah Topa in hong uksak ding hi. Tua pen Pasian kamciam kici hi. Pasian in kamciam nam tampi nei-in, Lai Siangtho i simteh kamciam a gen takteh sisan kamciam bekbekin na ngaihsun lo dih uh teh. Tuate khawng zong om hi a kamciam maw? Kamciam ciam nam tampi om inah. Tua ahih manin hun nunung ni tak ciangin, tuu le keel kikhen ni tak ciangin, pawlkhat pen keel a pai dinga hagawi-in meikhuk sungah kipaipih ding hi. Ahi hang pawlkhat pen tuu ci-in, tua pen kum 1000 manna a lut dingte hi aw. Tuute bek hong lut ding hi kum 1000 manna. Kum 1000 manna sihna om lo, bang hang? Kum 1000 sung Satan pen mong nei lo kawhawm ah kikhia ahih manin, Kum 1000 sung kuamah si lo ding a, kum 200, kum 300 in a site pen, nu aw, ngek sihsi e kici ding ci. Amen. Tua tengah Topan thaman za hong pia ding a, tua dingah tu laitak na nuntakna pen Topa in deih hi. Tua tengah Topa in governor tampi tak deih hi. Halleluiah. Ulian tampi tak deih hi. Tua ahih manin sem un, ka business bawl un ci ci tua hi. Simsuk ni ei. Tua ciangin a nasem nihna pa a hong pai a, Topa aw, nong sumpiak 100 tawh 500 ka metsak hi, hong ci hi. Amah in khuapi nga na uk ding hi, a ci hi. Tua ciangin a nasem dang khat hong pai a, Topa aw, hih lai-ah na sum 100 om hi. Ka selcip hi. Nang pen misit hak khat na hih manin kong kihta hi. Sum lam lopi-in sum deihpa na hi a, lokho lopi-in an la nuampa na hi hi, a hong ci hi. A topa in ama kiangah, nasem gina lopa aw, nangma kampau mah bang tawh nang na kiman hi. Sum man lam lopi-in sum ka deih lam, lokho lopi-in an ka laknop lam, mi sithak ka hih lam nong thei hi. Tua bangin hong thei na hih leh, bang hangin sumkholna ah ka sumte na khol lo na hi hiam? Na koih hi lecin kong tun kik ciangin a pi le a met kigawm ka ngah kik ding hi, a ci hi. Tunin tua bang gina lo sumkholpa bang i hih loh ding Topan i vekpi in hong lawng ciat ta hen. Pasian kiangah zong Topa tawng kei mah ni, Topa man kei ta zong ci kei mah ni. Ahi zongin i talent, i mawt, i metbawl kei leh hih bang lian a gen tawh kibang hi Topa kiangah. Gina kei teh, a sithakpa hi teh, a ci tawh kibang lian hi Topa pen. Tua bang sen nuntakna hi loh ding thupi hi. Tuni-in na piakkhiat ding Topan hong ngak hi. Na sepkhiat ding Topan hong ngak hi. Pawlpi kum 5 cing ding ta, December kha takteh kum 5 sungin khamangthang tampi kiman a, tua sungah nang bangzah pa na hiam cih pen nang le nang a kithei pen hi teh. Amen. Amen. Pawlkhatte in 500 metsak ding hi. Pawlkhatte in a 500 metsak, a 10,000 metsak ding hi. Pawlkhatte in tun cipin lei sungah selcip ding hi. Topan tua pen hong lakhia o. Kiawi sam ci. Lawmlawm. Ban bekah na koih lecin, mi khat bek na zangsak lecin, met buang ding hi ven mataw, ci ngeungau mawk hi Jesu in. Tuni-in a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, i vei ding pen khamangthang nambat khat hi. Amen. Amen. I sep ding pen zong khamangthang mat nading sepna mission hi. I sep khempeuh pen tuni bek hun ngah bangin sem ding hi teh. Zing ciangah nang om nawn lo ding, tuni bek hun ngah bangah sem ding hi teh. Ahi hang na kigin det ding pen kum 100 bang a nungta ding a kiging ding hi teh. Amen. Halleluiah. Pasian na nasep pen tuni bek a nungta ding dana ngaihsuna sem ding, nawhsep mahmah ding hi teh. Ahi hang na khempeuh na khinkhai kul dinga tua pen kum 100 bang a nungta dinga na lungsimah na ngaihsutna na khensat kul ding hi. Pasian na pen kum 100 bang sem ding zong hi thei ding hi teh. Jesu hong pai nai kei leh. Ahi zongin 2030 ma peuhmah hong pai mel kithei lo hi. Amen. Amen. Ken um ing, nai lua hi. Na khempeuh hong piang hi. Laphuakpa Sia Thawng Kim in ah a sih ma tham ci ni ei, kei Yangon ka om lai in ah a lakhum ding 2007, mawmaw, 97 kum hi ei. A lakhum ding hong pai in ah Zawlaw ci, aman ka min uh kibang a cia Zawlaw hong ci in ah, Zawlaw, ka late arrange hong bawlsak ve cin. Sia, kei Mandalay ah piang to ta ding, kei man lo ding, khat peuh tawh na hih ve ci in ah. Aw ai ve ci in ah, amah tawh kiho in, tua bangah ka kiho leh, kei tawh ka lungsimah bang hong pawlmawk hiam cih leh, ka lungsimah mi in ah wephan luai ciangah la phuah khat, Kawlgam hong pia in cih la pen mi khempeuh sia pawlkhatte in ah cih deda zazen ci ve maw? Na la phuah deda zazen ci. Ahi hang a taktakin Sia Thawng Kim in tua la pen ka dot ciangin bang hong ci hiam cih leh, Pasian in hong hopih ngiatin Kawlgam siat ding hong gen ci mawk hi. Tua pen a la ngah pen 93 kum hi ei. A Yi Khen piang khin, a Yi Khen i cih pen 88 lai ve, 88 kum. Kawlgam pen galkapte khut sung om khin ai ve. A hiang 93 in ah Pasian in hong hopih in Kawlgam sia ding hi, ka tapa aw, thu ngen in ci-in hong hopih in, tua panin tua la ka an ngekngek in Topa aw, Kawlgam hong pia in, Kawlgam a siat ma-in ci ngiat hi. Tua pen Sia Thawng Kim in Pasian hong piak ci. Bang hang, mi tampi takin tua lai-in Kawlgam ah Zomite in Pasian na kisem taktak nai lo hi. Khuapi Yangon khawng, Mandalay ah mun khat mun nih khawng bek a kiom hi. Tua Kawl khuanono khawng kuamah pai nai lo hi. A hiang 93 kum in tua la ngah in ah, ken ka hopih pen 97 a la khum ding kum. Ka dot tak ciangin Topa hong piak ngiat hi zaw law hi pen Pasian in Kawlgam siat ding hong lak ahih manin, a siat ma-in Topa aw, Kawlgam hong pia in, ci-in tawmkhat a lamalte hong gen nuam ing. Tutung ka sim kik leh, Pa Kap kiang ka nget leh na om kei, ko inn ah ka zonzon leh na om kik bilbel in maw a labu. A la tawmkhat hong en pak ning inla, hong gen pak ning e, a tawpna hi aw. Na gil uh na thepsak lai vo. Tang khatna, Kawlgam hong pia in, Kawlgam hong pia in. Na tatsa mite sian aw, na zalna. Nunnuam leng dingin, nunnuam khawl dingin, a lamet pen Sia Thawng Kim in Kawlgam pen a nunnuam, mun nuam mahmah ding, nopci mahmah dingah a lamet hi napi-in Topa in a hopih ciang tua ci hopih loin, sia ding hi ka tapa aw. 93 kum hi ciang kum 20. Kum 20 val hi mawk lo ding maw? Kum 30 bang ciang tangtung hi mawk hi. Lamdang mahmah Pasian thugente maw? Tung lo phamawh tung teitei. Hih la pen den ciang sa ni ei, ki-ap ni ei. Hong sukha ding hi. Tuate bang ci, nunnuam leng dingin, nunnuam khawl dingin, sian aw, na ang limliap ah hong pi in. Tui in tuipi a tuam bangin Kawlgam hong tuam hen ci mawk hi. Nong gupkhiatna tul singlamteh thu, singlamteh thu, Kawlgam bup a siat ma-in kha khanlawhna hong piang henla ci mawk hi. Tua Kawlgam pen hong pia in ci mawk hi. Kawlgam a siat ma-in kha khanlawhna hong piang hen ci hi tua kammal. Pasian tungah kikona hi ei, a kah lai hi ei maw hi. Sia Thawng Kim a kah lai aw. Topa tungah a kahna lai hi. Tua pen Topa in pia takpi hi. Covid ma ciangciang Kawlgam ah Zomi Pasian nasemte khuata khuapi kizel mangin, Kawlgam bup ah Chin a kicih nak leh, Zomi a kicih nak leh, mite in Pasian nasem a mu hi. Tua ahih ciangin Kawlgam pen Pasian thu kizelin, Topa in pia veve khanlawhna, khanglo lua kisa in, mipil misiam mi minthang teng piangthak ziahziah mawk hi siapite zangin. Halleluiah. Halleluiah. Nak lamdang mahmah, na ngaihsun kik leuteh damdam hi ina. A nuai ang sim lai ning. Kawlgam adingin khua-ul si suakin, khitui naptui tawh lo bang hial dingin ci mawk hi. A tamlawhna maw? Khitui naptui tawh lo banga hial ding ci mawk ta hi ve. Tua laitak khawng a kingaihsun thei lo ve, mi in a huai phan lua, Kawlgam deda banga na man dia ci ven mi sia pawlkhat in. A hiang i tengah, itna melmate, nuihciam hong lelte, sian aw na ang limliap ah hong pi in ci mawk hi. Tamlawh ngekngek mawk hi. Tulai bang hileh Lai Siangtho sua kikoih dih mawk hi. Tuate a tang thumna bang ci hiam cih leh, tho inla tang in a cih pen nang le kei gen hi. Sun nitang bangin Topa khuavak in nang hong tan zo hi ci hi. Isaiah 60 sungah maw? Amen. Amen. Tuate i tengah bang, ka lunglut mahmah bang hiam cih a tawpna gualah, na tanna sungah Kawlgam minamte hong uk kumpite hong pai ding uh hi ci hi. Kawlgam uliante hong uk kumpite hong pai ding uh hi. Covid pian ma ciangciangin Kawlgam Naypyidaw kumpi inn dongah Christmas la kisa in kipai ta hi. Hotel khawng Christmas kibawl ciang kumpite pai-in Christmas va dawnin an va ne ta uh hi. Topan lak sitset in a tam lawhna khempeuh khat khit khat tung khin hi. Tua ahih manin Kawlgam kisiat pen lamdang sa kei un. Pawlkhatte in kong gen ngei, a za thei vet lo, a ut vet lo pawlkhat om hi uh teh. Thu um mi pawlkhat, thunget hat pawlkhatte in galkap bupa Min Aung Hlaing pen a lima bawlin biakinn sung khawng sukkaih tokaih talkaih mang uh hi, a si dinga. Tua pa hi lo hi, a taktak i theih dinga a nunga nasem den kei dawimangpa hi. Tua i zawh loin bangmah kizo lo ding hi. Luatlai i ngat 48 kuma kipan bu chohte i uk vive hi a vekpi a. Tua khempeuh a phiat zo ding pen Pasian bek om hi. Tua ahih man tuni Sia Piang laphuah i sak khat bang bek kong sukha lua hi. Mihing thatang tawh eite a do ding lo hi hang. Kha tawh do dingte hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kha tha bek tawh a do kingkeng dingte hi hang. Tua in na khempeuh lumletin khel bek hi. Tua pen koi pan hong pai ding? Pasian thumanna pan hong pai bek hi. Amen. Koici thuman? Judah mite in kulhpi pen ni khatin khatvei tak kimkotin, ni sagih kimkot khit takteh mi adin hai lua kisa-in Jericho kulhpi tungate nui baba in hai vaisai ahi zongin Topa in ka thumangte ci-in a sep ding Topa in na ngak mawk hi. Ni sagihna sagih vei a kimkot takteh bangci, thakhat thu-in vantung mite in mekpek suk mang hi. Tum suk mang hi. Topa in tua bangin nasem dingin nang le kei in sawl hi. Bang hiam i sep ding? Topa thu mang ding hi hang. Pasian kammal in a cih bangbang sem ding hi hang. Tunin hih la sa-in i vekpi in dingto in Topa tungah kua teng ki-ap nuam hiam? Topa hih hun nunung ah keng zangin hong paikhia un. Halleluiah.